Kuv mob lim xi dua los tau yim lub xyoo no los es kuv yuav cov tshuaj no los noj nws pab tau rau kuv zoo lawm. Hnub no txawm tias koj yuav yog ib tug niam tsev ib tug hluas nkauj los xij na, kuv yeej mob lim xi dua puag thaum uas kuv tseem yog hluas nkauj lawm. Ces kuv nyuam qhuav yuav txiv tau ib xyoos no xwb, kuv muaj kuv tus me ab, kuv yug kuv tus me ab tag puv hli, ces kuv pais siv hoob nab, ces kuv lub lim xi dua nws mam li to los ntshav thiab mob mob txhua txhua zaum thaum uas yus siv hoob nab na, ces nws yeej nrog ntshav tawv to tawv to tawv to tuab ntws xwb. Thaum kuv yug kuv tus me ab tag ces kuv siv hoob nab nyuaj nyuaj thiab tawv tawv tas zog, kuv puv hli los yeej ib yam. Ces kuv yeej siv hoob nab los ntshav coov kuaj uas thaum kuv yuav cov tshuaj no los noj, ces kuv noj cov tshuaj no thawj thawj zaug thiab thawj thawj hnub xwb no ces kuv ho tawm rooj tsis tawv lawm, nws nkos nkos lawm. Ces nws tsis los ntshav thiab nws tsis mob, ces kuv noj cov tshuaj no tag mus rau peb hnub mus rau ib as thiv ob as thiv los kuv yeej tawm rooj tawv tawv puas kab tib yam li thaum kuv tsis tau noj cov tshuaj no los lub lim xi dua nws tsis los ntshav thiab nws tsis mob lawm, nws rov qab puas kab tib li qub lawm. Es zoo siab thiab ua tsaug uas muaj cov tshuaj no los pab tau rau kuv zoo. Yog hais tias leej twg mob no los kuj yuav los kho los noj seb ho puas pab tau rau nej ib yam li pab tau rau kuv.